paling tua, gua aja yang bayar. Eh, nggak bisa lah, kan gue tuan rumah di sini, gue aja yang bayar. Jangan bang, kan saya cewek di sini, biar saya aja yang bayar. Eh, cewek mah kudunya dijajanin, biarin gua yang bayar. Ah, Iyalah, gue kagak punya malu kalau misalkan cewek yang bayar mah. Gue yang bayar. Yaudah bang yang bayar. Eh, enggak, maksudnya lu yang bayar. Gimana sih tadi kata mau bayar? Eh, Bapak yang bayar. Lu yang pertama kan tadi mau bayarin. Eh, tadi kan yang berebut minta pengen bayar baik lu. Lah, tadi kan abang ngotot pertama pengen bayar. Lu di baba bayar. Lu bayar. Eh, Udah, nih daripada ribut-ribut, mending gue searching nih cara bayar tanpa ngeluarin duit. Gimana? Nih, dengerin nih, sini deketan. Bila Anda mengalami keluhan kesehatan seperti kepala pusing dikejar leasing, istri minta shopping, dan juga tidak punya uang di akhir bulan, kini telah hadir untuk Anda. Talangin, Talangin solusinya. Bang, talangin ya. Oke. Talangin ya bang. Ya, iya. Makasih ya.